Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı marafonnı seyir etesiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki haberlerni muzakere etecekmiz yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile. Siz de yayınımızğa qoşula bilesiñiz, sayğılı dostlar, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 073 419 41 58. Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Ya da Skype adresimizni de qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, sualleriñizni bekleymiz. Eñ baştan yayınımızğa Roman Spiridonovnı şimdi davet etmege çağıram. O bizlerge Zaman informatsion programmalarında aytılacaq şeyler aqqında şimdi tarif etecek. Roman, selâm aleyküm, buyur. Алейкум селям, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Традиционная акция солидарности с крымчанами, которые не смирились с оккупацией и продолжают борьбу за украинский Крым, прошла в Киеве. В столичном парке Тараса Шевченко бывшие политузники и члены Меджлиса, журналисты, которые были вынуждены выехать из Крыма, обратились к жителям оккупированного полуострова со словами поддержки. Желающие поддержать жителей Крыма организовали буккроссинг. Это такая акция, когда можно обмениваться книгами. Они принесли украинские книги, которые разместят на КПВВ. Их смогут забрать все пересекающие админграницу. Участники акции записали видеообращение к гражданам Украины в Крыму, поддержав их в борьбе с российской оккупацией. Зачем нам эта Россия? При России начался бардак. Это слова жителей Фороса в оккупированном Крыму. В парке этого южнобережного поселка развернулась огромная стройка. Оккупационные чиновники заявляют, что там строят оздоровительный детский лагерь, а сам парк сохранится. Но, как показывают и рассказывают местные жители, там сейчас идет огромная стройка, там работают бульдозеры, там роют котлованы, там вырубают и вывозят реликтовые деревья. Все огорожено заборами, и люди опасаются, что они лишатся единственного в поселке парка, фактически единственной достопримечательности, в которой могли отдохнуть приезжающие. Успокоить людей даже приезжал оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов. В местных СМИ развернулась пропагандистская кампания информационная по дискредитации жителей Фороса, где их выставляют людьми, желающими лишь наживаться на туристах и не желающих, чтобы Крым развивался. А депутат Госдумы Павел Шперов, он тоже приехал в Крым для того, чтобы встретиться с жителями Фороса. И, к слову, он даже не знает, как правильно называется Никитский ботанический сад. Он называет его Никическим. Это говорит о том, как оккупационные чиновники знают местные особенности и вообще, что они знают о Крыме. Но он заявил защитникам Форосского парка, недовольным Россией, о том, что они могут убираться из Крыма, и даже предложил оплатить контейнер в одну сторону тем, кто недоволен оккупацией России украинского полуострова. А оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов утвердил в должности нового главу оккупационного госкомнаца Крыма. Им стал бывший так называемый замглавы администрации Первомайского района Айдер Типа. Он сменил на этой должности Альберта Кангиева, который руководил комитетом чуть больше года. Кроме этого, мы будем говорить о том, как отметили 207-ю годовщину со дня рождения Тараса Шевченко в оккупированном Крыму, о судебных политических преследованиях на полуострове, о ситуации с распространением коронавируса. Есть еще и новость, связанная с материковой частью Украины, новости с Министерства реинтеграции временно оккупированных территорий. Там заявили, что ищут новые механизмы финансовой поддержки СМИ, вещающих на Крым и Донбасс. Несмотря на то, что в бюджете заложена сумма 300 миллионов, 350 почти миллионов гривен на финансирование, в том числе и нашего телеканала, вместо того, чтобы выделить положенную нам финансовую помощь в 50 миллионов, Министерство реинтеграции заявило, что организует какой-то конкурс, в котором мы будем участвовать для того, чтобы получить эту финансовую поддержку. А сейчас же в Минреинтеграции заявляют, что для поддержки СМИ, вещающих на временно оккупированные территории, будут разработаны новые какие-то финансовые механизмы. Об этом заявил сам министр реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников. В частности, он заявил, что предлагается разделить поддержку СМИ от государства на две условные составляющие – институциональную и конкурентную. Институциональное, такое слово использует министр, позволит обеспечить финансирование доставки сигнала, полную или частичную оплату аренды, а также какую-то часть зарплат коллектива в обмен на изготовление объема контента. Ну вот подробностей о том, какой этот объем и как они этот контент будут заказывать или в общем, что должно происходить для того, чтобы получить эту так называемую институциональную поддержку, таких подробностей пока у нас нет. Но вот конкурентная поддержка, уверен Резников, должна распределяться на соревновательных принципах для усиления изготовления качественного контента определенного типа, заявил министр. Это может быть больше новостей или какое-то ток-шоу, больше дублированных мультиков на языке коренного народа, заявил Резников. Его слова цитирует пресс-служба. То есть та работа, которую сейчас выполняет АТР, в том числе и дублирование мультфильмов на крымско-татарский язык, которым занимается детский крымско-татарский телеканал «Ляле», это должно, видимо, финансироваться на каких-то конкурентных условиях. Но, если честно, вот примеров того, кто бы еще дублировал мультики на крымско-татарский язык на материке, я, по крайней мере, не знаю. Может быть, это знают в министерстве, с кем мы должны конкурировать в этой отрасли. Ну, в общем, такие инициативы изобретают в Министерстве реинтеграции. Но в это же время телеканал АТР по-прежнему нуждается в финансовой поддержке. И запланированная в бюджете помощь, она до сих пор не поступает. Уже третий месяц телеканал работает благодаря поддержке наших зрителей, ну, собственно, и энтузиазму сотрудников, которые здесь работают. Ну, такие вот новости. Подробнее об этом мы будем говорить в наших выпусках в 19.00 и 21.00. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi canlı bağda sayğılı arqadaşlar. Aqiqaten de böyle haber demek işğal etilgen territoriyalarnıñ reintegratsiya nazirliginden keldi. Bir taraftan kene de yarışlar üzerinde turmağa devam eteler. Diger taraftan işte böyle institutsional modelniñ tüzülecegi kibi böyle teşebbüste bulundılar ki nasıl şekilde olacağı ale daa belli degil. Aynen böyle yarışlarnıñ nasıl şekilde olacağı kibi de. Amma genel olaraq bizim de bir çoq kereler aytqanımız kibi, bu kibi yarışlar eñ işğal etilgen territoriyalardan köçip mında çalışmağa devam etken matbuat vastaları içün bu kibi yarışmalarnıñ ötkerilüvi umumen alğanda doğru ve böyle korrekt degildir. Çünki ATR telekanalı olsun bugün işğal etilgen Qırımdaki soñki haberlerni bildirgen qıtada ve bütün dünyada bulunğan yekâne kanallardan biri, bunen beraberlikte tamır halqnıñ kanallarından biri ve ale da böyle işte teşebbüsler bulunmaq yerine bu problemniñ çezilüvi aslında qolay, sadece bizlerge ayırılğan paralarnıñ, bizlerge aqqımız olğan paralarnıñ bizlerge berilüvidir. Faqat ne yazıq ki, bu mesele etrafında işğal etilgen territoriyalar boyunca nazirlik daa turmağa devam ete, böyle bir çeşit türlü keşfiyatlar çıqarmağa devam ete. Baqarmız ne olacaq, daa tafsilâtlarnı nevbetteki yayınlarımızda da açıqlarmız, sayğılı arqadaşlar. Yayınımızğa şimdi Qırımtatar Milliy Meclisi reisimizniñ muavini İlmi ağa Ümerov qoşula. Bugün Kiyevde ötkerilgen bir çoq tedbirlerde iştirak etken. İlmi ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İlmi ağa, bugün malüm olğanı kibi, demek, Kiyevde siyasiy mabüslerge destek aktsiyası ötkerildi. Çeşit türlü aq qorçalayıcı teşkilâtlarnıñ teşebbüsinen, bunen beraberlikte daa Tış işleri nazirliginde de böyle fotovıstavka, fotosergi yapılğan. Qırımtatar siyasiy mabüsleri, ukrain siyasiy mabüsleri ve olarnıñ balalarınıñ fotoresimleri aydınlatılğan ve yerleştirilgen. Siz bu aktsiyalarnıñ angi birinde iştirak ettiñiz ve nasıl keçti? Eki dane aktsiyada iştirak ettim bugün. Yetiştirdiñiz, maşala. Birincisi Tış işler nazirliginde olıp keçken fotosergi açıldı. Güzel, güzel fotolar ve teşkil etken nazir ve onıñ yardımcısı çıqışta bulundılar. Refat Çubarov, Meclis reisi çıqışta bulundı ve Mümine Saliyeva mahsus Qırımdan kelip iştirak etti bu merasimde. Ebet, böyle merasimlerin maqsadı daa bir kere bu meselege bütün dünyanı çaresi olğanı qadar keñ malümat bermek ve daa bir kere celp etmek bu meseleni. Siziñ fikiriñizce, bu kibi aktsiyalarnıñ ötkerilüviniñ müimligi neden ibaret? Müimligi, bu malümat birinciden kerçek olmaq borclu. Kerçek olmasa, yalan ille çıqa. Bizim misalimizde bütün fotoresimler, bütün bu balaçıqlar kerçekten de Qırımda yaşaylar, kerçekten de olarnıñ babaları siyasiy mabüsler, Rusiye tarafından, işğalciler tarafından repressiyağa oğrağan qorantalar. İlmi ağa, siz nasıl tüşünesiz, biz sesimizni, yani bugün işğal etilgen Qırımda bulunğan qırımtatarlarnıñ sesini, olarda yapılğan bu zulümlerni ve ilâhre bularnı yeterli qadarmı bütün dünyağa eşittiremiz? Yeterli qadarmı bu sesimiz eşitile bugün halqara teşkilâtlarda, bilmeyim, çeşit türlü devletlerniñ seviyelerinde ya da bu yöñelişte kene de bizlerni eşitmegenler qala? Bilesiz, mülkün aytmağa ve seni eşitmeyler. Mülkün areketni çoq yapmağa, amma neticesini körmemege. Areket yapasıñ, yapasıñ, böyle merasimler teşkil etesiñ, amma ükümetniñ başlıqlarına başına kirmey, qafasına siñdirip olamaymız. Ya biz az çalışamız, ya olar istemeyler bilmege. Misal içün, yahşı bir adımlar yanında ille olmaycaq bir adım yapalar. Mına bu üç tane telekanal, Medvedçuknıñ telekanallarını qapatqanını er kes begene, men de begenem. Amma olarnen beraber ATRni, ATRge basqı yapqanını, basqı yapqanı da tügül, ayırılğan paranı bermemek, Bu cinaiy bir şey. Yani aslında pervasız qalğanı, bu meraqlı şey. Çünki eger keçken sene bu kibi problemler olğanı vaqıt, işte Zelenskiy 26 fevral künü çıqıp, işte ATRnen er şey yahşı olacaq, çezermiz degen ise, bu sene bu kibi şeyler bile olmadı. Ne prezident ofisinden, ne Şmıgalden, yani baş nazirlikten ve ilâhre biz böyle reaktsiyanı almadıq. Belki de bu reaktsiya bardır qapalı odalar, qapalı qapılar arqasında, faqat böyle eşitilir şekilde körmey qalamız. Bir norma bar bu devlet başlıqlarında, böyle bir norma. 18 mayısta körüşüv ola, 26 iyünde Qurultayıñ birinci künü Bayraq künü bir şey imzalaylar. Şimdi 26 fevral daa qoşuldı. Üç tane merasim bar yılda. Olar o üç tane merasimde üç tane üç künde üç kün yıl içinde hatırlaylar bizim problemanı. Başqa künleri sanki sen barsıñ, yoqsıñ, ne yapasıñ, ne tek Ne teklif etesiñ? Aylanıp baqmağan bir devlet başlıqları keldiler yolbaşçılıq yapmağa. Belki de bu, siziñ fikiriñizce, neden bağlı? Yani böyle bir umumiy koordinatsion merkez olmağanı sebebindenmi böyle haotik şekilde areketler yapıla? Bilmeyim, bir taraftan, siziñ aytqanıñız kibi, yahşı, böyle sevindirgen areketler yapılmaqta, diger taraftan, işte, ATR telekanalınıñ qapanıluvı ve şübeli bazı bir, işte, beyanatlar da meydanğa kelgenini kördik. Yani neden sebep bu ola? Ya da yeterlice professional Men degiller? yaqın vaqıtgece professional degiller, bilmeyler dey edim, amma şimdi eki yıl keçken soñ bilmeyler demege sıra qalmadı. Bütün malümatlarnı eşittiler, diñlediler ve endi neticelerini körmek vaqıt keldi, amma bir qaç tane adımları daa bar. Misal içün, imza attılar bir kontseptsiyağa, yani strategiya adlandırdılar onı, til aqqında. Güzel bir strategiya, amma Qırım işğalden boşamağance çalışmaycaq. Qabul etkenleri doğru, köstereler bizge, bizim meselelerini çezmege azır olıp başlaylar. Ele bir köstereler. Ekincisi, strategiya po deokkupatsiya degen soyu, anda ebet gizli yerleri çoq, biz soñunace añlamağan yerleri bar ve begenmegen yerleri, biz begenmegen yerleri bar. Misal içün, iç bir leyha, proyekt, bir yerde qırımtatarları dep yazılmağan. Qırımtatarları sankim yoq ve bu problema dünya yüzünde yoq. Ana natsionalnıy menşini dep azğınlıq, milliy azğınlıq degen yerde biz de isabına kiremiz. Ebet, biz öyle strategiyanı qabul etmemiz. Olar Çünki biz qabul tamır etseler bile, halqmız, yani rey biz berip, rey berip qabul etseler bile, biz kritika yapacamız. Deñiştirmeseler. Deñiştirseler, ebet, yahşı, demek, eşitip başladılar. Ondan soñ kene aldımızda turacaq ana o, endi hatırlağanda Üç qanun külümsirep leyhası. yiberem. Ana üç qanun. Ne qadar vaqıt daa onı üstünden çalışacamız, ne qadar vaqıt daa bekleycemiz, endi çalışmağa şey qalmadı. Tek beklemek mecburmız. Men bazen, bilesiz, İlmi ağa, böyle şimdi şahsiy, şahsiyge keçmege isteyim, men bazen atta endi bu sualni kötermege bile utanam, bazen sormağa bile utanam, o qadar çoq sordım ki bu sorunı, o qadar çoq köterdim ki, yani men endi bu sorunı sormağa endi bir taraftan Amma, böyle Gülsüm, usandım biz desem, içün amma aynı cevaplarnı eşitmekten, mana bermekten usanmadı em siyasetçiler ve ilâhre, añlaysız? Amma bu üç tane qanun qabul etilmese, bizim siyasiy problemalarımız çezilip başlamay, bizim aqlarımız tiklenip başlanmay. Ve eñ esas pravo na samoopredeleniye degen aqqımız garantiya olmay. Onıñ içün deyim de, yani Demek o biz qadar aytamız, o özümizniñ qadar bu meseleni vatanımızda köteremiz. Özümizniñ vatanımızda aqsız yaşaymız. Pek qıyın mesele. Altıncı prezident saylandı, bir danesi şu qanunlarnı imzalayım dep areket yapmadı. Ne içün olğanını men añlayım, ebet, olar istemegenini. Ne olsa da, küreş devam etecek. Biz bu meselelerin ortadan almaycamız ve aldılarına er sefer qoyacamız. Men onıñ içün de aytam zaten, bu meselelerni endi o qadar biz köteremiz ki, o qadar endi çezilmesini isteymiz ki, aqiqaten de bu meselelerniñ endi çezilde, tezden çezilmesini, menim fikirimce, er kesniñ istegidir. Böyle açıq tüşünip baqsañ, iç de qıyın bir şey yoq. E, mında qıyın bir şey yoq, Qolay sadece almaq, mesele. qabul etmek. Zaten bu meselede bu Ukrainanıñ pozitsiyalarını sadece içeride degil de, halqara toplulıqta quvetleştire. Rusiyaniñ devleti bar, Ukrainanıñ devleti bar, fransızlarnıñ devleti bar, nemselerniñ devleti bar, qırımtatarlarnıñ devleti yoq. Nasıl şekilde olacağı, bu ekinci sual. Eñ esas, biz özümiz istegen statusnı bizge bermek borclu halqara qanunlarına, qaidelerge köre. Amma yapmaylar. Ne içün yapmaylar? Kene krug olıp kite. Yapmağa istemeyler ve bizim aqlarımız qorçalanmay, aqlarımız qorçalanmay ve aqsız yaşaymız vatanımızda. Порочный круг deyler oña rusça. Ne? Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi Umerov bizle canlı bağda edi. Şimdi ise redaktorlarımıznıñ bizlerge aytqanına köre, canlı yayınımızğa işğal etilgen Qırımdan aq qorçalayıcı Abdureşit ağa Cepparov bağlanmaqta. Abdureşit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Abdureşit ağa, siznen laf etken, laf etmege istegenim eki müim mevzu bar, atta üç müim mevzu bar. Olardan biraz tafsilâtlarını ögrenmege ister edik. Birinciden, bu suv meselesi, çünki malüm olğanı kibi, Qarasuvbazar rayonından işğalciler işte Aqmescitke ve o regionlarğa suv temin etmek içün bir çoq suv anbarlarını quruttı. Şimdi işğal etilgen Qırımda siziñ malümatlarıñızğa köre ne qadar suv anbarı qurudı ve nasıl şimdi vaziyet umumen? Suv anbarları endi aman-aman episi qurudı demek mümkün edi. Qurumağanı da quruttılar, bir yerden, bir gölden bir göle aydap. Soñ suv yoq demek mümkün soñki aylar keçken yılımıznıñ. Amma Allağa şükürler olsun, bu yıl bu qışta qarlar yağdı, yağmurlar yağdı. Onıñ içün biraz bu suv, işte suniy göller biraz doldı. Dolmasa da, işte bir birinci qardan soñ 30% dolğan degen ediler ükümetlerni. Bundan soñ da mına eki kere qar yağıp aldı, em yahşı qarlar yağdı. Ebet, dolu olmasa da, yarısından çoqu doldı, dolmadı, işte yarısınace keldi suv. Şimdi, mına bugün de yoldan qayttım, ne duydım? İfaq-tüfek bile özençiklerden ketseñ, suvlar aqıp duruy. Aqay, amma doğru o suvlar ya çöle ketiy, ya deñizge ketiy, Qırımnıñ suvı. Amma onı toplayım da, bir şey eteyim da, halqıma suvğa toyurayım degen şey bu devlette yoq. Mına bile işte, suv Qırımda yoq degil, amma olğan suvlar da aqıp ketiy, ya söylegenim kibi deñizge, ya da çöllere, işte nafile. Öz başına. Abdureşit ağa, siziñ fikiriñizce, bugün işğal etilgen Qırımda suv probleminiñ meydanğa kelmesiniñ esas sebeplerinden biri nedir, esas sebebi nedir? Elbette, şimdi Dneprden 7 yıldan beri suv olmağan, 77 yıl yaqın olacaq, mında o var, onıñ bir tesiri var. Mında suv olmağan sebeplerniñ biri. Bundan soñ qaç yıldan beri qurğaq oldı, qarlar, yağmurlar çoq yağmadı, bu da var. Em de işte mına bir esraf, suv esrafı, kerek kibi qullanılmay suv, bu da var. Onıñ içün men bilsem, üç sebebi de, üç sebebi mına bu suv yetişmey bize. Amma eger alacaq olsaq, bu Qırım Şimaliy kanalını daa 1959 senesi, men yañlışa bilem, amma işte 60-ıncı seneleri qurmağa başladılar ve bir qaç seneden soñ qurulışını bitirdiler. O yılğa qadar yani insanlarnı ne suvnen temin ete edi? Mına biz özümiz qorantamız Qırımğa köçip keldik 69 senesi. O vaqıtta da kanal yoq edi. Kanal yoq edi, er alda Qırım bol-sal yaşardı. Onıñ yahşı-yahşı hocalıqları vardı, kolhozlar, sovhozlar, malı-mülkü vardı, bağçaları, bağları var edi. Onıñ içün zengin Qırım edi o vaqıtlarda. Mına biz 69, 70, 71de bunda yaşadıq. Lenin rayonında, Lenin rayonında kanal yoqtı, asıl Qırımda yoqtı. Amma zengin köylerde yaşadıq. Bu vaqıt yazılı olmasaq da, köylerniñ alını bilirdik. Bu yerde işte mına Batqan deysiñ, Bugarköy, Krasnoperekopsk, bir sıra köyler, kanal yoq, amma köyler pek zengin edi. Er bir şey yeterli edi, suda qadalıq bar edi. Ebet, belki bu qadar halq yoq. Ya şimdiki ebet halq başqa türlü yaşay, duşı bar, vannası bar, bir talay işte kanal, qullanğan suv, şeyler çoq, amma er alda bu vaqıtte bile edi. Men qırıp bilgen, özüm bilgen. Tariften degil de, bir sınıfnıñ vaqtından degil, özüm işlerim. Onıñ içün yeterli edi suv bunda. Yani şimdi bu demografik vaziyetniñ deñişkeni de büyük rollerden birini oynadı, añlağanıma köre, doğrumı? Başta bir doğru, bu Qırım'ın nüfuzu şimdiki baştaki kibi 2 milyon 300 degil de, men bilesem, eñ azından 1 milyon artqandır. Bundan soñ tranzit, bundan keçken soyları da çoq, durmadan halq kelip duruy, bu da bar. Soñ bu askerler, askerler de çoq, 100 binden çoq olsa, meselâ, olar, olarnıñ masrafı da çoq oluy suvdan. Onıñ içün, ebet, şu sebeplerden Qırım'a suv yetmey. Em de bu da ne bar, mına er yıl bu maqtanıyor, yılnıñ soñunda mına bu qadar, bu qadar million ratlanğan adamlar keldi neye dep, Qırım'a dep. Sen nasıl etip da, sen suvıñ yoq da, ya qoymaya sofra şeyiñ yoq da, sen misafir çağırıysıñ. Mında şimdi 3 million halqını suva toyuramap, şimdiki milyonlarca halq mında gene de çağırıy, celp etiy, işte reklamasını yapay, şey etiy da, demek mında şimdi gelecek gene de 5-6 million ratlanan işte Rossiyadan ya nereden olsa da insanlar, onıñ içün öyle olsa, men bilmeyim, su nasıl yetecek mında, özü halqını işitmegen şeyi da ondan o qadar halq keçirip çağırıp alıyor, Rossiya atlanacaq söylen, yaz turistler, otdıhayuşiyler. Em de biz bileyik, biz gene suvumızı pek öyle israf etmesek, ratlanğan adam onı esap almay, o yuvunayım, duşuna kirecek 15 daqqada bir, endi köp aşa. Onıñ içün bu sebeplerden ebet suv mında yetmeyim yetmez de. Bir de Dneprniñ kanalı degil de, da o qadar da Dneprniñ özü mında doğrular, bular suvğa toymaz, çünki öyle, öyle, öyle israftan. Bir de böyle bir mesele bar, Abdureşit ağa, işte keçenleri böyle faalleşti bu problema, daa evel de bar edi, amma şimdi böyle matbuat vastalarına pek darqaldı. Bu Foros parkında şimdi işğalciler böyle bir kompleksniñ inşaatını başlatqanlar ve yerli sakinlerniñ aytqanına köre, işte o civarda bulunğan eñ müim, eñ dülber parklardan birini şimdi yoq etmekteler. Çoq müim ve atta qırmızı kitapqa kirsetilgen işte tereklerni bile şimdi kesmekteler. Mına ne dersiz bu mesele boyunca ve anda inşaatlarnıñ başlaması ve Foros parkınıñ yoq olması telükesi şimdi barmı? Bu endi bir şey yapacaq oldım, onı yapayıq. O ne millete baqar, ne o yerinde yaşağan halqına baqar. Elbette, o şimdiki eski-eski terekleri kesiy. Ne eken, soñuna yaş fidançıqlar qoyacaq da, o tereklerniñ yerine bu şeyler olacaq eken. O ne vaqıt o fidanlar ösecek de, bilmem qaç yıllar, ya 10 yıllarmı, ya 100 yıllarmı, bu kesilgen tereklerniñ yerine kelecek. Onıñ içün o, elbette, onıñ yerine ketirip olmaz. Bu özü aslı viran etken, yıqqan devlet ya millet. Onıñ içün o Foros bir aldı mı, onı yoq eter endi o. Bir şeyler toqtatıp olamaz. Bu ne demek, Abdureşit ağa, yani Qırım içün nasıl bir telükeni taşıy? Bu endi ebet o Foros olaydı. Bu çoq şeyin ğayıp etti endi. İşte mına bir yol yapqanda etrafını yıqtı, yoq etti. Şimdi mına Forosı da Alla bile bu soñki olaydı. Ay soñki olsa derdik, aydı başqa belki yapmaz. O, o, o ruslar. Ruslar onu yapacaq. O yıqtmadı mı, o, o Rossiya olmaz. O yıqtacaq, yoq etecek. Mına işte onıñ tabiatı öyle. Ve daa böyle bir mesele bar, Abdureşit ağa, mına siziñ bilgeniñizge köre, Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde çeşit türlü siyasiy mabüslerimizniñ destek olaraq, siyasiy mabüslerimizge ve siyasiy mabüslerimizniñ qorantalarına destek olaraq çeşit türlü aktsiyalar ve ilâhre ötkerile. Mına siz Qırımda bulunasız, aq qorçalayıcı olaraq siziñ fikriñiz, şimdi daa ne çoq lâzim siyasiy mabüslerge ve olarnıñ qorantalarına, angi bir saada destekke muhtaclar? Ne yapa bile şimdi Ukraina ükümeti? Ukraina ükümeti, bu da bir qaç kere laf ettik ya, şimdi mına İlmi arqadaşımız da laf etti. Bu ağır mesele, bunı men bilesem, devlet durmadan bütün vaqıt onıñ işini alıp barmaq kerek, bir ara sıra konsul kelip körüşmek degil de, bu siyasetlerin bir ayrı bir işte bilmeyim, onı oturıp demek bilmeyim, men bilsem Ukraina gene kerek qadar iş yapmay devlet olaraq. Onıñ içün. Qaysı bir yerde bir sergi oldı, bir yerde bir şeyler kösterdiler cemaatçılar, amma devlet olaraq, men bilsem, başqa derecede iş yapmaq kerekler. Bu, bu yapqanı yeterli degil. Ya mına şimdi bu Qırım platformasını teşebbüste bulundılar, onıñ etrafında çoq işler, faaliyetler alıp barıla, onıñ semereli olacağına bu ümüdiñiz barmı? Ümütimiz bar, ebet. Ümütimiz bar, lâkin ne bar da, Ukrainada kün tertibinde Qırım meselesi bera, ğaliba da, eksiliy, azarıy. Biz bunda o şeyi duydıq, em çoqtan beri duyayıq. Onıñ içün o olsa yahşı ebet körürük, amma şimdi bilmeyim asıl ne demeye, çünki çoq şeyden bu Ukraina tarafından endi mında halq ümütini kesip başladı. Bunı añlamaq kerek ki, misal alayıq, mına başta bunda bir yaşlar mektepni bitirdimi, olar endi ne yapardı, ketip işte Kiyevde, Lvovda, Harkovda oqumaya baqardılar, kelediler. Şimdi yañı yaşları kitiy mına Voronejge kitiy, Kazanğa kitiy, Novgorodğa kitiy, bu yana endi baqa. Demek istegenim, öyle bir nesil olsa endi, bu ortalıqta olğan şeyi endi rusçasını añlap, Rossiya tarafına işte oqumaq, yaşamaq, onıñ yoluna uyıp başladılar. O bar o şey. Bunı biz endi gizlep de olamayıq, saqlap da olamayıq. Soñ, bu bir, ekincide, o yaş nesil başta bir o yana yol alğan da soñ, Ukrainada bizi körmegen ya duymağan olsa, ebet, soñ o yanında ümüt kesilse, soñ dos-doğru işte bu Rossiya taraf çoq arintiler bu yanda, bu taraf. Onıñ içün bu şey bar. Bunı mana söylemesi ebet çoq qolay degil, çünki bu ağır şey, amma bu fakt. Bu fakt. Onıñ içün Ukraina bizi istemese, bunı endi halq duyay bunda. Er bir taraftan körüliyor istemegeni bizi. Mına aqlıñızda olsa, bir eki bir bininci senesi Afganistanda afgan qurbanları yıqqan edi balaban bir eki dene abide deycektir endi, mına bu Buddanıñ şeylerini. Bütün dünya duvuldağan edi, aylardan toqtamap. Bugünce unutmaylar. Amma şimdi bunda bizde Qırımda yıqaylar, mına bu viran eteler bizim şeyimizni de, bu Han sarayımızı. Bunı ne körgen, ne duyğan Ukraina sakin desin bir şey yoq, sesini çıqarmay. O ara-sıra onda belkim qullanıydır siyaset içün, amma mına böyle etip dünyaya duyurmaq, ya bu qavğa, dava etmek öyle şey yoq. Onıñ içün biz añlağanımıza köre, siz soradıñız siyasetçilerimizi, mabuslarımızı, amma er alda Ukraina bizi ep şeyi taqım körmey, duymağan bir devlet olıp qaldı. İşğal etilgen Qırımda bu kibi tüşünmeñiz, yani Ukraina ükümeti aqqında ve onıñ yapqan faaliyetleri aqqında aqiqaten de çoq kederge daldıra. Aslında aksine olmalı, çünki işte Ukraina ükümeti bugün aksine sizge, işğal etilgen Qırımda bulunğanlarğa daa çoq ümüt bermeli ve köstermeli ki, işte biz mında bir şey yapamız. Ve siz bularğa baqıp ümütlenmek kereksiñiz, amma şimdiki bu aytqanlarıñız aqiqaten de böyle bir kederge daldıra degen bir değerlendirmede bulunsam, yalan aytmaz olurım. Bunen beraberlikte, Abdureşit ağa, böyle bir haberni de laf etmege isteyim. Albert Kangiyev, bu demek işğalcilerniñ Goskomnatsından istifağa ketkeninden soñra, bugün onıñ yerine Ayder Tippa degen insanlını endi resmiy şekilde tayinlegenler. Mına bu haberge ne aytarsıñız? Siziñ fikiriñizce, işğalcilerniñ bu kibi strukturasında aslında halqımız içün bir şeyler yapmaq imkânları barmı? Yoq. Bu devlette kim olsa olsun, eñ yahşı insanımızı mında özümiz de teklif etsek, o bir şey yapa olmaz, çünki mında sistema degil de, mında episi Kremlden bağlı, Moskvadan bağlı. Bunda işte bu Aksönov o özü başına istegen şeyini yeter. Onıñ içün o adı kim, kim olsa olsun, Ayder Tippa degil de, bilmeyim, onda kimse bir şey etip olamaz, milletimize de olmaz, olmaz. Çünki o, olar qullanırlar, bir yılmı ya bir yarım yılmı, soñ köter atarlar, başqasını qoyarlar, olar da qullanıp kene başqasını qoyarlar, bundan çoq bir şey olmaz. Sağ oluñız, Abdureşit ağa, yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Aq qorçalayıcı Abdureşit Cepparov biz ile canlı bağda edi Qırımdan. Teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünleyim, faqat siznen sağlıqlaşmayım, sadece körüşkence dep aytamız, çünki bir qaç saniyeden soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması soñki ve eñ meraqlı haberler ile devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, aytıp keçirilgen haberler üzerinde musafirlerimiznen muzakerelerni devam etecekmiz. ATR ile oluñız, körüşkence.